Сывлӑх сыхлавӗн министерствин кӑтартӑвӗпе Чӑваш Енре ковидпа 11 пине яхӑн ҫын чирлесе ирттернӗ. Вӗсем сывалнӑ пулин те инфекци чӗрене, ӳпкене, шӑмӑ сыпписене япӑх витӗм кӳме пултарать. Ҫавӑнпа пациентсене чылай чухне реабилитаци кирлӗ. Тӗплӗнрех Леонид Петров корреспондент сюжетӗнче. Шупашкарти пылчӑкпа сипленмелли центр коронавируспа йывӑр чирленӗ хыҫҫӑн сывлӑха ҫирӗплетме пулӑшакан республикӑри тӑватӑ учрежденирен пӗри. Массажпа физио тата психотерапи процедурисене хальхи вӑхӑтра ҫавӑн пекех хулан пӗрремӗш клиника больницинче, Осипов ячӗллӗ пӗрремӗш больницӑра тата Ҫӗнӗ Шупашкарти Надежда санаторире тӑваҫҫӗ. Программа хута кайнӑранпа республикӑра ӳпке шыҫҫипе аптранӑ 620 ытла ҫын реабилитаци тухнӑ. Паянхи куна эпӗ уже лайӑх туятӑп. Тӑваттӑмӗш кун сипленетӗп, улшӑнусем пур. Лайӑх еннелле. Вӑй кӗчӗ кӑштах? Вӑй кӗчӗ, питӗ лайӑх туятӑп хама. Раҫҫей сывлӑх сыхлавӗн министрӗ Михаил Мурашко ҫак кунсенче коронавирус чирӗпе чирленӗ пациентсене мӗнле сыватмалли ҫинчен каланӑччӗ. Вӑл регионсене ку ӗҫе санаторисене явӑҫтарма сӗнчӗ. Чӑваш Енре ҫакна утӑ уйӑхӗнчех пурнӑҫлама тытӑннӑ. Чирлисене темиҫе тапхӑрпа сиплеҫҫӗ. Реабилитаци центрӗсен кӑнтӑрлахи стационарне медицина полисӗпе тӳлевсӗрех лекме май пур. Анчах та больницӑран тухнӑ ҫын тӳрех ҫак программӑна хутшӑнаймасть. Унӑн пӗр хушӑ килте лармалла, сахалтан та икӗ эрне. Кайран пациентӑн тулли медицина тӗрӗслевне тухмалла, анализсем памалла. Ун хыҫҫӑн ҫеҫ терапевт направлени парать. Енчен те чире пула ытти амак сиксе тухнӑ пулсан ку ыйтӑва комисси татса парӗ. Чӑваш Енре пурӑнакансем сиплев курсне укҫалла та тухма пултараҫҫӗ. Курс хакӗ 12 000 те 300 тенкӗ. Пулӑшу панӑ вӑхӑтра нумай меслетсемпе усӑ кураҫҫӗ. ЛФК, массаж, барокамера, озон терапийӗ, физиосиплев, тӑвар шахти, кислородлӑ коктейль, эмел курӑкӗсенчен хатӗрленӗ чей. Тухтӑрсем сиплев планне чир-чӗр кӑтартӑвӗ тӑрӑх палӑртаҫҫӗ. Вӑтамран пӗр пациента кунне виҫӗ-пилӗк процедура тӑваҫҫӗ. Ҫакӑ вӑй-хала тавӑрма, ӳпкесене туллин сывлаттарма пулӑшать. Сӑмахран, барокамера организма кислородпа пуянлатать. Ҫакӑ ковидпа чирленисемшӗн уйрӑмах усӑллӑ. Икӗ эрне питӗ йывӑр ҫӳрерӗм одышкӑпала. Нихҫан та сывалассӑн туйӑнман. Килтӗм 10 кун, паян юлашки кун. Виҫҫӗмӗш этажсене пӑш-пӑш туса аран-аран хӑвараттӑмччӗ, хай совсем ҫӑмӑл мана. Хальхи вӑхӑтра тӑватӑ медицина учрежденийӗнче 119 пациент сывлӑхне ҫирӗплетет. Черетре тепӗр 292 ҫын тӑрать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Игорь Ульянов.